Nggih. Ci kondén pesu pematian gamelan. Éh, walaupun aku bebeki mula. Ada bebeki? Sing kena gamelan janji. Ulang, ulang, caplok barong sih. Ah, barong sing mesti betene kena nyaplok. Luar biasa. Adi. Yuk, silakan yang mau dokumentasi, silakan pre-wedding di sini. Yang pre-wedding. Luar biasa. Lén. Lén. Jangan yang saya. Karpet baru. Sekarang. Désa Blumbang. Blumbang. Berasal dari dua suku kata. Apa tuh? Blum dan bang. Artinya? Pemuda ini tidak akan pernah puas, Til. Ada gitu. Kenapa cak banyak orang gitu? Hah? Iya, ada nakonan. Belum, Bang. Belum, Bang. Artinya tidak pernah puas dalam berkreasi, kreasi. Berkreativitas. Tepuk tangan buat STT iriki. Kenapa misi tengah barong? Kenapa mesti tengah barong? Karena barong itu berasal dari kata bareng. Bareng, eh? Mungkin jegeden gaé yén bareng-bareng nyemak pasti ke Prada. Oh. Asan. Aja penonton luar biasa mesekat. Wah, nah. Antar bongkang barang mau balik. 200. Jam kuda niki nih? Koné jam 12 ya? 24. Nomor apa kena 24 tuh? Oh. Ini malah penonton rapi, Blir. Iya, ada. Alit-alitnya jangan dibuka, ini ibu-ibu meseret. Oh, pi. Nih, ini presi, ini jero bendésa, di sedekap di jalan. Iya. Nih, calon gitu. Calon jero bendésa nih. Oh, ini apa calon jero bendésa? Sampun nih poleng pecalang, kau. Sing jero bendésa, coba cang nakon ragané nah. Ya. Sugra titiang adu. Aduh. Sugra sudah pesengané? Timpalé lengkik, coba ya takon laé punya. Coba, coba. Sudah pesengané? Putu Agung Surya Arditya. Kok, bangun, bangun, bangun dulu, bangun, bangun, bangun. Sini, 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 sini. Sini, sini, sini. Mesin, mesin, ini anu, anu. Lain kayaknya aja tuh. Jadi kalau wanen-wanen nih. Asli pecalang. Asli, bener, ya. Oh, ya. So sweet. Kalau tukang bongkot nyuh. Coba punya nyuh tegang. Silakan ini lagi dulu. Nah, boleh dibuka sedikit ya, karena beliau perlu vaksin tiga kali. Ini pang liu, pang dua mau vaksin? Cang pang telu. Eh, pertama apa? AstraZeneca. AstraZeneca. Saja. Kedua? Sinovac. Nomor telu? Rabies. Sin rabies. Terus? Lah, menika beli jelema nih, masih. Jelema masih. Sing diredangi nek jelema masih patuh. Eh, sira pesengané? Sing ngerti, sing ngerti. Bahasa Inggris, di asli bahasa Inggris. Oh, jalur pariwisata. Pariwisata. What is your name? Ini nak tahu. Patuh! Siapa namanya? Putu Agus Jaya Arditya Yasin. Putu Agus Jaya Arditya Yasin. Nama panggilan siapa? Agus. Agus. Ajus. Ajus. Wih, saya marah. Ajus. Ajus kelas berapa, Ajus? Kelas dua. Bapak ke sini? Ingat kan bapaknya? Bapak mai? Oh, sing, sing ingat. Ibu-ibu, mémék mai? Sing. Mai. Nyén adan bapak, ya? Oh, ditu, di pikir itu. Sing, aduh. Ingat adan bapak, eh? Sing. Adan mémék ingat? Sing. Berarti né ngaé nyén? Sing ngaé nyén. Artinya zaman jani nika ampurang titiang. Boya ja raga nyambat adan rerama nika kalau turas nénten nggih, karena pét pradé kenyang pungut, ini memang ilang di peken. Oh. Sila kelapa naé. Sangkan kita bina paling alih kan kita artinya raga tempat tinggal harus nawang, uli dija gitu harus nawang. Cita-cita apa, Gus? Polisi, polwan, pramugari. Pramugari. Si, polwan, pramugari. Polwan. Polwan. Apa? Polisi. Nah, cita-cita. Nah, cita-cita. Si. Nah, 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 nah. Ah, tujuannya masuk udah. Nah, anu, minyak, itu ada jadi dakwaan minyak. Pasti bisa ya, mau nih, nih, bisa. Santai, santai, coba jago, loh. Jangan nak ngancam, oh. Sing. Siapa sih yang ini? Sing nawang sih, dia paling simpel lah, Mas, sih. Nyén adané? Sing nawang. Nyén adané? Bisa ya? Bisa nakon sing nang. Nama panggilan? Dude. Dude, dunya gedé gitu. Bungut si Dude. Dude kelas berapa, Dude? Dua. Kelas dua. Oh, patuh-patuh kelas dua. Nama bapak siapa? Nama bapak siapa? Dan engkén, dan engkén, kita harus bisa bilang, dan engkén, dan, dan. Kan tulah, kan tulah. Bukan tulah, bukan. Kan tulah. Saat kalau tulah, siapa bisa nama orang tuanya, Bapak? Bapak? Oh, bapaknya kayaknya kan. Oh, patuh. Ini bapaknya gini. Ini sih bapaknya gini. Ibu, ibu, ibu. Ibu siapa, Ibu? Oh, ibu ini kayaknya jadi. Apa namanya? Cita-cita. Cita-cita. Ayo. Banyak cita-cita, polisi, polwan, pramugari, pilot, tukang masak, tukang kebun. Liu, liu. Lah, cita-cita. Apa cita-citanya apa? Cita-citanya apa? Mai sama takon. Terus cita-citanya apa? Polisi. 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 Oh. Ini mara asli polisi nih. Ini mara asli polisi, polisi tidur nih. Oh, pang itu. Niki polisi. Aduh, dah, dah, ini kan pesu, ini kan pesu. Si kangin tawang ya, saudari. Apa? Maling. Maling. Polisi. Tentara. Polwan. Pramugari. Nah, siapa saya ini? Gedé daripada pertama. Oh, ini malah gedé, saja gedé mula. Gedé. Ini kelas berapa, Gedé? Kelas empat. Oh, kelas empat. Cocok, aku misi. Cita-cita. Cita-cita. Polisi. Polisi. Ini polisi. Oh, pada polisi itu tenang ya. Meh, meh. Meh. Iya, iya, iya. Iya. Oh, kan gedé-gedé polisi. Oh, gedé-gedé polisi. Ini polisi kok menang gocokan. Ini gitu. Oh, ini asli ini polisi. Nih, sing dadi polisi, coba dadi bedawang nalo. Sing aja, aja. Siapa saya ada? Nama, nama? Nama siapa? Putu Surya. Putu Surya kelas berapa? Kelas tiga. Kelas tiga. Ini gedé kelas lu ke kelas empat ini. Nah, mau jawab bapak kan demen ada beliau. Demen ada. Nih, ini polisi, polisi, bang lah cita-cita. Bang lah, bang lah. Kon. Dulu. Masih. Nah, kalau Kondén kelas dua kan, kondén mikir aja kita. Kondén ada terbayar. Aja. Ah, cita-cita polisi, Bo. Nama bapak siapa? I Komang Gede Martana. Ah, iya, Komang Gede Martana. Nama ibu? I Komang Dasni. Oh, Mang Dasni. Itu tetap sih, sih, sih. Coba, agak, oleh benar-benar passing pesantren. Ya, Bapak polisi berdua dan Bapak ragu-ragu, apapun cita-citanya nanti harus bisa baris berbaris, karena baris berbaris itu melatih kedisiplinan. Siap? Pernah diajarkan baris berbaris? Saya ngajarin berbaris. Nah, angut, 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 angut. Dia langsung ubah kompek itu ke belakang, bawa karena bat, ya. Sudah, dengarkan Bapak. Pandangan lurus ke depan. Lurus ke depan. Ada yang boleh jawab, pasti mau jebol pipi ini. Pipi apa mau jebol? Dah, siap, Kak? Lencang kanan, Kak. Nah, kamu bayang gimana? Oh, oh. Nah, nah, nah. Kalau gini, kalau rangau, rangau. Mas, Kak, Kak. Hormat, Kak. Kak, Kak. Hadap kiri, Kak. Oh, Pak Polisi ini gedé itu tuh. Hadap kanan, Kak. Melincar. Itu namanya melincar. Oke, Pak Polisi, nama panggilan siapa? Surya. Surya. Pak Surya. Dan Pak Gedé. Deva. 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 Wih, Betara kan kedua. Ya udah lah, kena di dia tanya lah. Tuh, ada ini cita-cita saya dapat depo. Oh, oh. Cina malah pertanyaannya nih. Nah, sekarang siapa yang bisa angkat tangan nih? Yang bisa angkat tangan nanti akan mendapatkan uang 20.000 rupiah. Pipis, pipis, nawang. Pasti lah cita-cita, Bo. Tahu, Bo. Lah cita-cita, Bo. Yang sing lah cita-cita, sing manpis. Lah cita-cita. Manpis nih. Lah. Oh, masih ragu-ragu. Pis sing mancing, sing masih peseng. Si kau paling lucu, Bel. Iya. Manpis 20.000. Yes. Yang bisa angkat tangan. Iya, iya, iya. Siapa nama Gubernur Bali? Angkat tangan. Bos gedé tuh kayaknya kan orang masuk. Ayo, angkat tangan. Boborang. Oh, iya. Siapa nama Bupati Gianyar? Ah, yuk, angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan. Yuk, yuk, angkat tangan. Nah, pas, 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 teguh, teguh, teguh. Nah, siapa nama Presiden Republik Indonesia? Ayo. Langsung kita ambil di. Luar biasa. 1-0-0-0. Siapa nama kelian adat di Banjar Blumbang? Nah, orang salah tidak apa-apa. Salah tidak apa-apa, yang penting kita berani dulu. Orang ada di Mas Engken. Sing engken salah tidak apa-apa, yang penting kita berani dulu. Tahu kelian adat? Namanya siapa? Putu Agus Jaya Ardita Yasa. Kelian adat nih. Awak-awak sih. Oh, ya, sing lah cita-cita, ternyata cita-cita sudah bisa kita tebak. Kelian adat. Wah, luar biasa. Luar biasa sekali. Tadi kita yang sangat terkenal sebenarnya. Terkenal. Kita melestarikan adat dan budaya yang ada di sini di Blumbang. Luar biasa. Kan endang ya, jeruk ya, nih. Berarti 1-1-0-0. Jadi kelihatan harus banget sih. Masih. Yang nomor dua, nomor tiga. Ini siap-siap di sini, si Om ini. Dua dikurangi sedikit. Ulah-ulah angkat tangan, gitu. Lawan jawaban sing. Siapa yang lima, kan? Bukan lima, aku duit. Apa? Salah. Dua kurang sedikit. Perot. Perot tadi. Pacing lah, pacing dua. Lah, pacing dua. Bang, Dik. Ci mama tanya, Mbok. Gunung yang tertinggi di Bali adalah gunung? Angkat tangan, akhirnya. Gunung Agung. Gunung Agung. 1-1-1-0. Bisa bengkok, anu. Bin, ada pertanyaan, Bin? Telepon dulu, telepon dulu, telepon dulu. Pak Kapolres, Pak Kapolres, Pak Kapolres, telepon ya. Oh, tolong disampaikan bahwa di sini aman, tertib, dengan prokes. Santai, santai, santai. Pak polisi, cepat, cepat, laporkan, laporkan. Santai, santai, santai. Aman, aman, aman. Di Dumaran, aman, aman. Ini masker, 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 masker. Semuanya masker. Masker, masker. Semua masker. Ah, masker, ampun. Ya, sudah aman, Pak? Aman, aman, aman. Ya. Ya. Oke, tenang, Pak polisi ini. Saya ada circle kok. Tapi kalau manggil kéné kan langsung kepo ya Kapolda ini. Wah, baru bodoh. Aduh, luar biasa. Bin, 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 Bin. Ini aja. Ah, mana, mana, mana? Ah, tolong, tolong, diam, diam, diam. Jaga jarak, jaga jarak, ya. Lagi telepon katanya, lagi telepon. Oh, ya, ya, ya. Oh, ini ada telepon. Oh, aku mémék. Karena dia terlalu hormat menganggap anu nih, Kapolda yang Kapolri nanti. Kapolri. Karena dia menganggap Kapolri itu ibunya. Ibunya. Halo, ini, Mék. Ya, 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 Bun, Bun. Bin, Bin. Sini, sini. Aman, aman. Aman, aman. Bin, Bin, Bun, cah, sekarang Kapolsek kan punya. Sing, sing, sing. Ini, ini. Coba. Gajah apa berkaki dua? Ada Gajah Mada. Oh. Kebo apa berkaki dua? Iya, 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 iya. Kebo sing misi lima. Kebo sing misi lima. Ini pertanyaan sejarah. Gajah yang berkaki dua adalah Gajah Mada. Mada. Kebo yang berkaki dua adalah Kebo Iwa. Ya. Ayam apa berkaki dua? Ayam biasa. Ayam, ayam. Eh, eh, dua, tuh, deh, dua, nyawa. Oke. Ayam, ayam. Ayam goreng, Pak, ayam. Ayam, ayam. Mara ngenah cita-citané. Oh. Dagang siap. Pokoknya ngenah cita-citané. Mau ngelah, mau ngelah. Itu yang ada, dagang siap, polisi, polisi. Luar biasa. Nah, Ci mengurus itu. Jadi, niki mau pertanyaan terakhir nih, siapa yang bisa bilang akan mendapatkan uang tunai 20.000. Niki sekali, ini ngelapis. Oh, ngelapis. Iki sudah, Wan. Sekarang, Wan. Ini mana? Hah? Ini yang mampir. Ada di belakang, Wan. Sekarang. Sekarang. Mampir cang ini masih tuh. Ya, jadi mak ini nih. Wih, cepat deh. Tahu, tahu. Udah ada kan, cepat, cepat, Mas, cepat, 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 cepat. Cak, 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 alih sesuatu ini. Kenapa cang bani maan duang asa? Kenapa? Karena cang nyak lebih maan dini gitu. Nah. Sing kéto carané, né pas masuk. Né mendekat. Yén ngidang nyemak pis duang asa, sing dadi cuma kau né kuat pis. Oh. Ya. Coba, coba, coba. Coba. Yo, yo. Nyemak pis to, tapi sing dadi nuné kau tau. Coba, kan, coba, kan. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba. Sing dadi nuné. Kau kambuk né jering-jering sing tulik. Aduh, Bang Dali ya, Pak. Ah. Di belakang ada sandal, angkul kéngkén nganggo sandal. Eh, bisa, bisa. Sing ida, santai. Sing ida, sing ida. Ini paling anu, Bang, nih. Siapa bisa bilang cengkeh, cekuh, kencur tiga kali? Hai. Cengkeh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Tiga kali. Cengkeh. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Pang telu kan pis duang asa juang to. Cengkeh. Cekuh. Cekuh. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cengkeh. Nih, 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 nih. Duduk, nih, ada. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, kencur. Cengkeh, cekuh, kencur. Cengkeh, cekuh. Oh, ini, ini, sini, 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 sini. Ayam, ayam. Cengkéh, cekuh, kencur. Ah, ini lek, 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 lek. Oké, nah, jadi, ci mau nilai itu. Ini cara luung kan jak pat. Oh. Ini udah luung jak dua. Ini ki ambil, kéngkén aja nah, halal iki. Mak, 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 kéngkén. Yo, inget, mak, limang tali. Né bekeleng, né beliang ayam. Nah, aduh, paling simpel kita caranya. Jadi, WC dong. Aduh, iki yang banyak. Amin, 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 amin. Asli, asli, oh. Asli, asli, dikit. Oh, oh, coba sih, ya. Oh. Kembali pojok. Mak, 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 mak. Bis, oh, ini hebat. Wah, ngajang saya polisi nih. Ya, lagi ya. Lagi, lagi nih, ini Bang Mali. Lagi. Ini Bang Mali. Genep Mali dong. Genep. Mak, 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 bis, oh, bis. Oh. Lega, nah, adi onyang sing, ada sing bén bis, lega, lega. Luar biasa. Ampura niki, ampun cingak-cingak yang tiang berikan, tiang ingin tahu bagaimana mental anak-anak niki untuk memajukan Desa Blumbang ke depannya nanti. Artinya yang bu umur cilik-cilik dari di hadapan umum, cikal bakal pemimpin masa depan. Saja. Sing cara timpal raga bén sik. Ya. Mang Eo. Milu ya, Mai? Milu. Wah, dia mau malas, Mang. Hah? Omang? Ayo. Harus gamelan, yo. Ayo. Wah, gamelan. Wih, lepas ireng Mang Eo bungut kok kecoh. Makudus gamelan Mang Eo, yén sing ci bisa ngigel, pocol ci, Omang. Hah? Ningalin, ningalin, Mang. Lawan. Tarik, Mas. Tarik, Mas. Igalang, nah, igalang. Hei, hei. Yén kéto ték makudus gamel nak luung né, Omang. Sing diman, sing. Yén kéné enten. Raja. Hah? Raja. Ngéné. Wayah ngéné. Hah? Hah? Ngéné. Apa tuh? Hah? Ungut nih. Luar biasa merasakan kalau ya. Hah? Hah? Apa lagi? Aku anjing nih. Nih, nih. Nih. Nak bangga ngajak. Nak ci bangga. Nih. Luung kamalé. Luung kamalé né. Oh, kamalé luung, sing ikelang sing bisa. Nih. Iya, ada pergi mana besok begini. Ini kéné nih, Man. Misi natang. Ya, iya, oke, oh, yang ini, yang mau ini, nak menghijau, ya, yang ini bang, oh, ya, nih. Wah, oh, gitu. Ya, iya, oh. Nah, yang ini. Apa aja? Apa? Mau apa? Ah, bukan gede, mau aku betul. Ya, ini boleh main tuh. Jangan ngelak main. Untung luung kamalé, Cus. Wéh, Wan. Engkén. Uling benjang apa sireng yang main lah orang ya semangat yang sing aku alak main. Uling kija, Ci? Benjang apa sireng main jangan orang ya. Apa sireng? Oh. Oh, berarti Balé Bengong bergoyang, Ci pemberani. Enggak, orang pengen orang ngomong apa sih, mau? Sing. Kéngkén ci ngomong apa, kucing rasang jalan, Dori. Iya. Ah. Ayo, sing, kamu nih, Pak, nih. Sing aku tak eko yo. Tak yang mau balik, oh, man. Balik, cepok, cepok. Apa cepok? Cepok kan ketara cepok. Mulai sih ke kamar dia situ. Yo, yo. Oh, ada penggo, Mbak. Udah seangkong luar biasa. Luar biasa. Nggak muda-muda, saya paling muda, nih. Banget yang dia. Iya. Hanya bapak sama kacau, nih. Ah. Ada banget. Alep wajahnya, alep. Alep, iya. Kenyamnya alep. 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 Pakaiannya alep. Alep. Pakaiannya alep. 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 Mula teman yang. Teman, iya. Udang putih, baju putih, terus kulit selem. Oh, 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 oh. Hanya mengerahkan ekotnya. Iya. Nggak, nggak, nggak. Nggak kena bojong, ekotnya. Cek awak. Coba ci sulung kulit ci anu kedas ci kulit. Nih, nih. Ye, ye, engkén. Selem. Meti, meti, meti. Selem ini, meti, ye. Ini mah banyak cewek awaknya. Putih kulitnya, apa tawang, Ci? Putih, Ci. Oh, ini putih, ini putih, ini putih. Bule, ada nada sih. Putih, ini mah banyak cewek awaknya. Hah? Selem, selem, manis. Ya, ya, penting. Ya, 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 ya. Selem, selem, manis. Dak cara buah manggih, ya pin selem, ya nak mula selem. Ini maksudnya, ya, maksudnya, Pak, weh. Pandang meng, weh. Bisa menggemolong gitu. Ya, nak. Selem, selem manis, ini mau kemana aja? Ah, kulit ci selem, selem manis. Saja, ini malah alih-alih ngajak cewek. Saja, kulit ci mula selem, selem manis, bungut ci mah geladan. Selem, selem manis. Selem, selem manis. Cara buah manggis. Ah. Yapin selem kenyem masem. Manis, manis. Hah? Manis lah. Apa manis, manis? Tadi manis.